Ruhél Kán hoiyóre uggúa gura fua, fua íba gan hodún bair goijjé dé, gan íinor maiddóme gura gura cómazor fuain ókkol, ziínottún kolma loiyóre mat fuçon dorkar, ziínottún islamik hotá loiyóre mat fuçon dorkar, ziínottún Kuranor telawot loiyóre mat fuçon dorkar, ziínottún hádisor awaz loiyóre mat fuçon dorkar, ziínottún Allar awaz loiyóre mat fuçon dorkar. Endilla fuaindottún ehón fisá fisá tui añáre dekíbi, endilla awaz bair gorédde, endilla awazor mikká añárar fuain sáindore loizadde, ze Ruhél Kán báiye loizar, e Ruhél Kán báiyore añára islamik torika hísafe gaith geçáidde noó, maitto saidde noó, buzáidde, ó Ruhél Kán hoódde gura fua, tor hañsé zodi añárar fokkóttun social midiyar maiddóme añár awazzán zodi zadde óile, gom gorí hane fúni rakíbi, tor maiddóme zodi ze honó fuain, zeduggún fuain háraf óibo, zedún fuainde kolmattún duré zaiboi, zedún fuainde Islam dormottún duré zaiboi, bekkúne zedin guná hamaibó, Allah fottek zonottún Ruhél Kán hoódde zibár ganor maiddóme fuain hárafor, íbar hañsé yó uggúa uggúa gunár barat Allah foóñsai dibó. Thík né bethík? Añí misá hotá hoiddé noó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hádis corifor maze formar, Muslim corifor hádisor maze asé, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده." Allar nobiye formadde, honó uggúa maincé Islam dormor maze ekkán cúndor islamik torika zodi jari goijjé dé óile, Allar nobiye formadde, yíanor sóab íbaye faibó. Sáte sáte abar yían dekíyore zedún maincé amol goríbo, édun maincé amol goríyore zedún sóab faibó, fottek zonor fokkóttun uggúa uggúa barat, zibáye bála amol jari goijjé, íballa bóliyore Allah lekí dibo hoódde. Subhanallah hoón na bái. Mesal, onoráre mesal dile buzíban. Ó Ruhél Kán bái, zibáye gorór, onor átot fot dóri, añár somman no homibó. Onoré zodi engorí hoóidde óile, Ruhél Kán báiyore hoóidde, onor gura fua hísafe, añí boiyocé dhoóñr óiyum de hísafe, tarfore yó hoóidde, kóma sai hoóidde, maf sai hoóidde, ham íinoré bondó gorí félo, cómaz hóraf ói zargói, gura gura fuain ókkol dinottún duré zargói, thík né? Gom gorí fúni rakíbi, zedún fuain gan íinor maiddóme Islam dormottún duré zaibó, fottek zonottún gunár uggúa uggúa barat Ruhél Kán hoódde fua íbar hañsé zaibó. Sóiyi hádisor maiddóme zodi honókkan bála amol jari goijjé dé óile, bála amol yíanor maiddóme zedún amol goríbo, fottek zonottún uggúa uggúa barat zibáye jari goijjé, íbaye fa buli hoói. Uggúa mesal di añí onoráre, yár baade Ruhél Kánor gán hoóiyum. Zeén, uggúa bóle zamai, zamaiyuwa beraitó giyé dé, óur góror maze bou zuijjé deri. Bou zuronor baade, óur góror maze beraitó giyé dé cómot, hotát goríyore bóle nomaz foitto goillé dé cómot maze bóle manúic ókkol bekkúne uzu banar. Zamai zettót maze óur górot beraitó giló, zamai íbattún miswak dorkar, miswak uggúa bóle fúañti loi giyé, bekkúne bóle miswak sára uzu banar. Zamaiye bóle gas ekkán neelaiyóre dator maze dhola cúru goilló, bekkúne sai táikke. Bolla kibár maze bóle, yar age bóle miswak goródde, miswak goríle ki sóab, miswakor fozilot somporke honókiya bóle honó hotá no hoó de tollai. Miswak gorónnan sunnot de yían yar age honókiya no zani. Manúic ókkol bekkúne fusár gorér bóle, "Ó bái, gas ekkán loi kiyólla dat dholor?" Eén hoiyadde bóle miswak gorédde zamai íbaye hoódde bóle, Allar nobir hádisor maze asé de, íntun faiyí de Allar nobiye formadde. Allar nobiye formadde, honó uggúa maincé zodi السواك مطهرة للفم ومرضاة للرب, Allar nobiye formadde, miswak hoódde ín bóle mugolla bóle fak goróinna ekkán jinis. Yar baade bóle Allare razi goríbolla ekkán sobob boni za. Miswak ibá eén dami jinis de, zibá goríle mugór durgondó yó dur ói zagói. Yar baade Allare razi goríbolla ekkán sobob bone, hoódde subhanallah hoón na bái. Musolmanor jamaat ól, miswakor amol hoódde yián boro amol né náki cóñço amol? Yar baade zamaiye hoódde bóle, Allar nobiye formaiyé de hádis córifor maze asé de, "لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء، وفي رواية أخرى عند كل صلاة." Allar nobiye formadde, añár ummot ókkolor uore zodi kothin no óito bóli, añár ummot ókkolottún hoctho óibo de yián zodi monor maze no aito bóli, añár ummot ókkololla bóliyore miswak goron nanore añí nobiye wajib gorí ditam. Miswak hoódde íbar fozilot ekka ekka asé náki beci asé? Allar nobiye formadde, miswak zodi gorédde óile, e miswak gorédde óile honó uggwá maincé, manúic íballa bóle 70 gán fozilot asé. Bólo bái, hoán fozilot? Ere bútottún ek nomboror fozilot óilde galot durgondó bair ói zaibói. Yar baade ebbe cécor gán óilde moribar cómot maze Allah kolma nosib gorí dibo. Miswakor amol boro amol né náki cóño amol? Zamai íbaye zettót maze hoóilo, e elakar zedún manúic ókkol asé, bekkúne bóle hoódde ocubida ki, gallán zodi saf ódde óile, sunnotor suwab faidde óile, moribar cómot maze kolma wá zodi nosib ódde óile, beci boro amol bóli hoiyóre e elakar manúic ókkol bekkúne bóle tar foddin óite gas uggwá uggwá bebosta goríyore miswak gora cúru gorí di felailo. Musolmanor jamaat ól, elaka yíanor maze miswak goronor honó hotá no accíl. Manúic íba zaiyóre zettót maze miswak gora ekkán bála torika jari gorí dilo. Allar nobiye formadde, zibáye miswak goijjé, íbaye miswak goríyore edún suwab faibo. Yar baade zaiyóre, íbattún dekíyore, íbar hotár maiddome zedún maincé miswak gorér manúic ókkol un bekkúne zedún suwab faibo, íntun bóle uggwá uggwá borat bóle zibáye daháiye íbar hañsé Allah lekí de. Hoón saite óile, íbattún dekíyore 100 maincé zodi miswak gorédde óile, 100 maincóttun 100 borat zibáttun dekkí íbar namai amal Allah ki gorí dibo? Lekí dibo. Subhanallah hoón na bái. Musolmanor jamaat ól, Allar nobiye aró foriskar gorédde, "من غير أن ينقص." Allar nobiye formadde, ei zibáye amol goríbo íbattún suwab fín hári loiyóre íbare diya zaibo de noó, bolke hoóde zetará amol goríbo tarár fokkottún ekkán suwabó homa no zaibo. Etolla honókkan bála amol zodi jari gorédde óile, zibáye jari goijjé, íbaye jari gorí zedún maincé amol goríbo, bekkúnottún uggwá uggwá borat hone faibo? Jari gorónni faibo. Yar baade Allar nobiye formadde, ó Ruhel Khan bái, ó gura bái, gom gorí fúni rakís, Allar hañsé eddin za foribó. Tuáñr dadaiyó duniyaittún furai giyé goi, tuáñr nana duniyaittún furai giyé goi, tuáñr bafó duniyaittún zaibó goi. Ekdin na tuáñttún ó koborot za goi foribó. Ó Ruhel Khan bái, añí hoóidde hádis sokka fúniyóre amol goríballa cesta goríbi. Gan ga hoddin bad diballa cesta goríbi. Ó Ruhel Khan gura bái, gom gorí fúnibi, Allar nobiye formadde, "من سن سنة سيئة في الإسلام." Honó uggwá maincé zodi Islam dormor maze, "من سن في الإسلام سنة سيئة", honó uggwá maincé Islam dormor maze honókkan háraf torika zodi jari goijjé de óile, Allar nobiye formadde, "كان عليه وزرها." Allar nobiye formadde, ze amollan, ze háraf amollan jari gorílo, amol yíanor ze guná óibo, gunágan bóle amol jari goróinnalla bóliyóre táibo. Yar baade bóle Allar nobiye formadde, "ووزر من عمل بها", ar ói maincór gunáye bóle íballa leká zaibo, zedún maincé torika yían fúniyóre, torika yían dekíyóre amol goríbo, únor gunáttun bóle ekkán ekkán gunár borat bóle íballa leká zaibo. Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzíballa cesta goríban. Tóile zodi honó uggwá maincé gan jari goijjé de óile, honó uggwá maincé gan gaiyé de óile, gan íba fúni fúniyóre honó fuainde gaádde óile, zedún fuain ókkole gan íbare gaiyóre guná hamaibo, zedún fuain ókkole Islam dormottún dure zaiyóre gan íbare gaiyóre guná hamaibo, fottek fuaindottún gunár uggwá uggwá borat bóle íballa bóle foóñsi zaibo. Ó Ruhel Khan bái, gom gorí fúni rabi, tuñí zibá gan gaila, gan gaiyó de íbar maiddome zedún fuain ókkol Islam dormottún dure zargói, Ruáingga gura gura masum bacca ókkole kolma no foriyóre, zedún fuain de tuáñr gan gai gaiyóre Islam dormottún dure zar, 1 lokkó fuain zodi dure zar de óile, 1 lokkó fuaindor gunar borat tuáñlla uggúa uggúa foóñsibo. Ó bái, morot de óile Allar hañsé ki juab diba, honodin bafi saila no hosai. Musolmanor jamaat ól, etolla bóliyóre hoiyum de, ei gan inore dekonor baade fuain sain hóraf ói zargói de deikké de yíanolla bóliyóre kessú kessú alem ulama, kessú kessú musolman báiyain de social media maze awaz tuledde, ó Ruhel Khan bái, jinis cánore bondo goró. Zodi bondo gorí faillé beci bála óibo, ar noóile Allah beci naraz óibo. En hoiyóre zettót maze awaz tulilo, Ruhel Khan hoódde íbar hanor maze zettót maze gilo, íbaye nizor face or maze lekédde hondilla hoi faróne. Añí hoóde gan gaidde yíanolla bóli, añár fisottún kessú alem ulamaye ehón gagguwar. Kessú aleme ki gorér bóle? Ín gom gorí hotá buijjó né? Keén? Ruhel Khanore cúndor gorí binoyor sáte hoódde, ó gura bái Ruhel Khan bái, tuñí gan goódde ín beci háraf ór. Aziya kolma no foré gura fuain de, aziya tuáñr gan gaar moktobottún eili, age moktobottún neeliyóre rastar adob hoóito, ehón rastar adob no hoór tuáñr gan gaar. Tuáñr dara Islam dormor ei Ruáingga komiunitir fuain sain ókkol beci hóraf ói zargói. Ehótolla bóliyóre tuñí gan gaa bondo goró, Allar waste bondo goró. Tuáñr dara añárar somaz beci hóraf ói zargói. En zettót maze hoóiye, social mediar maiddome awaz íba zettót maze faiyé, ei Ruhel Khan bái hoódde íba ei face or maze gotá haliya dekílam de, ekkán post goijjé de, éçe leikké de, hoóde añí zettót maze gan gair, añár gan zettót maze beci viral ór, añár fisóne hoóde kessú alem ulama ókkol gagguwa cúru goijjé. Accá, hoón sai, ó Ruhel Khan bái, gom gorí hiyal goijjíli né? Keén? Gagguwa de hon jinis e? No mate ká? Gagguwa de kiyé? Onorá no matiban né, gagguwa de kiyé? Kuñire. Tóile ehón kessú alem ulamaye, kessú manúic ókkole, añí gan gaidde, añár gan viral ódde tolla, añár fisottún gagguwar, en hoódde hísafe, onor gagguwar hoiyé de hon taráre, alem ulamare, kiyá alem ulamaye bondo goitté hoiyé de tolla, tar mani tóile alem ulamare kuñir dhaikké banaiye. Ki dhaikké banaiye? No mate ká hoódde, ki dhaikké banaiye? Kuñir dhaikké banaiye. Kiyá, gagguwa de kiyé? Gagguwa de kiyé? Kuñire. Tóile gagguwar hoiyé de alem ulamare, tóile gagguwa de kuñire. Gan gaádde Ruhel Khan báiye zodi alem ulamare zodi kuñiror dhíkka bebohár goríyore gagguwar hoódde óile, Allah báiyore hedayot nosib gorouk, boro gorí hoó amin. Dhor ladde duniyait táka obostár maze báiyore Allah sáza di deháibo fán lager. Allah gura báiyore dini buz dan gorí sóhi rastar uore gan gaa bad diyore aijja goi faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ehótolla ó báiyain, nizor fuain saindore rukibálla cesta goríban. Gura gura fuainde zodi fissá firisá tui añáre dekíbe hoódde óile gal fáçaban suar mari fariban né incáallah? No mate ká, fariban né incáallah? Ehótolla aró kessú báiyain ókkol, zuúnor dara Ruáingga komiunitir fuain sain ókkol hóraf ói zargói de endilla dahá zadde, zeén niki TikTok or maze bout dhoilla hotá ókkol tulé de, ziín loiyóre, ziínor fecon dóri dóri gura gura fuain ókkol hóraf ói zargói. Malaysiattún uggúa asé, zibár nam añáttún aiyé, íbare super star bóli hoó. Ki star bóle? No mate ká? Malaysiat uggúa asé Ruáingga fua, super star. E super star e ki gorér? Íba yó hodin seder beder gorér, ki ki goré? Íba loiyóre hodin zamila bari giyé goi. Gura gura fuain ókkol hodin bóle super star ói zargói. En en gorí gorí Ruáinggar fuain ókkol hóraf ói zargói de báiyain. Onorá ze super star hoilé hoó, Ruhel Khan bóli hoilé hoó, en kessú ham goró, ziín goríle Ruáinggar komiunitir fuain ókkol, Ruáingga fuain ókkol, somaz bála ói, endilla ham goríballa cesta goró na. Ziyánor dara duniyair maze yó tuáñr cúnam ói, bála nam ói, ziyánor dara akérator maze Allah tuáñre ador goré, endilla amol goríballa cesta goró na. Eén gan gaiyóre, TikTok goríyóre, komiuniti ókkol hóraf gorí, onor somaz hóraf gorí, duniyair maze yó bodnam, akérator maze yó jahannamor mustahek óibo de, eén ham kiyá goittá? Allah tuáñre demak diyé, Allah tuáñre cúndor aidiya diyé, elomot bála, elom foró, dhaktori foró, sáins foró, foriyóre koumor hédmot gorí faró de, endilla dhoktor bono na. Tuáñi foijjó de ínore háraf zagar maze kiyólla bebohár goittá? Allah, añárar Ruáingga báiyain ókkol, ziín TikTok loiyóre somaz hóraf gorér, ziín ganor maiddóme somaz hóraf gorér, taráre sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Tará hoóibo, keén hoóibo? Keén? Tará hoóibo de, añára gorídde, uggúa koum hoóile, uggúa zaát hoóile, íbattún bekkín táka foré. Zuab dibo diya. Bekkín táka foré, íbattún naiyok táka foribó, ekthár táka foribó, gan goóinna táka foribó, íbattún fílimó gorí fara foribó. Fílimó gorér hodúne, Ruáingga fuain diya kiyó gorér? Nomator ká hoóidde kiyó gorér? Fílimó gorér. Ruáingga fuaine uno zuab dibo de endilla. Uggúa koum koum óibolla bóli, zaat zaat óibolla bóli, bekkín táka foré, fílim goróinna táka foribó, gan goóinna táka foribó. Eén hoóibo, eén hoódde óile taré zuab diyum de bái, moronor baade diyán zagar maidé Allah ancthuwá sual goríbo. Huwá sual goríbo? Nomate ká, huwá sual goríbo? Ancthuwá sual goríbo, zaga huwán? Diyánor maidé. Tuáñr onor koum basai rakíbolla ektháror zorurot hoódde, koum basai rakíbolla naiyokor zorurot hoódde, koum basai rakíbolla gan goóinnar zorurot hoódde, koum basai rakíbolla fílim gorón dorkar bóli hoódde, tuáñr iín hazot gólibo né, náki nogólibo? Moronor baade anctho sualor maidé tuñí fílim keén goró hoi sual gorani asé né? Tuñí gan keén goó bóli hoi sual gorani asé né? Tuñí ekká gorí risarc gorí sailá né? Nomate ká? Ek nombor zaga óilde kobor. Iín social midiyar maidé zaibo hotá, iín koumolla faida óibolla hotá hoóidde. Keén fílim goródde ze somosto Ruáingga báiyain ókkol asón, gan goódde ze somosto Ruáingga báiyain ókkol asón, TikTok goródde ze somosto Ruáingga báiyain ókkol asón, onorár hañsé aññí uggúa gura húzur, aññí uggúa boyos hom manúic, onorár hañsé añár mesejsán foóñsile ekká gorí demakot gólaiyóre hísab gorí saiyón, buzíbolla cesta goríban. Allah koboror maidé tinnúa sual goríbo dé, hácoror maçor maidé fañssúa sual goríbo dé, fañse tine ancthuwá sualor maidé fílim keén gorós hoi sual aibó né, gan keén gorós hoi sual aibó né, TikTok keén gorós bóli hoi sual aibó né? Tuáñttún koum koum bonibólla, zaat zaat bonibólla, Ruáingga wujudot táibolla, fílim gorá dorhar bóli hoi, gan gorón dorhar bóli hoi, TikTok gorón dorhar bóli hoi, tuñí goródde yían moronor baade hazot aibó né náki nuaibó? Aññí e óite za hoiyúm iín ikká hanor maidé gólaiyóre fúnibolla cesta goríba. Koboror maidé sual huwá? Nomate ká, koboror sual huwá? Tinnúa. Ek nomboror maidé Allah pak Forwardegare Alome Munkir Nokir fatháiyóre fusár goríbo, "Man rabbuka?" Ek nombor ki hoibó Allah? Allah pak Forwardegare Alome fusár goráibo de, "Man rabbuka?" Ó murda, zibare murda hoiyóre koboror maidé eri ailam, añár bafore eri ailam, onor bafore eri ailam, onor dadare eri ailam, tará koboror maidé asé de somor maidé. "Man rabbuka?" Tuáñr Rob honnúa hoiyóre fusár goríbo de. E zagar maidé tuñí fílim goijjíla né, tuáñr naiyok honnúa, tuáñr ekthár honnúa fusár nogoríbo, TikTok goijjíla né fusár nogoríbo. Musolmanor jamaat ól, dui nomboror maidé, "Wa ma dinuka?" Tuáñr dórmo honnúa hoiyóre fusár goríbo de somor maidé TikTok goijjíla né fusár nogoríbo. E somor maidé gan goijjíla né fusár nogoríbo. E somor maidé fílim goijjíla né fusár nogoríbo. Yar baade tin nomboror maidé Allar nobiye formadde koborot fusár gorá zaibo de, "Wa man hadhar rajulu alladhi bu'itha fikum?" Tuáñrar hañsé uggúa nobi hoi fathailam de íba honnúa hoi sual goródde óile, tuáñrar hañsé nobi honnúa fusár goríbo de, fílim goijjé né fusár nogoríbo. Koborot tinnúa sual, tinú sualor maidé Allar Rob honnúa fusár goríbo. Munkir Nokiror maiddóme ferestaye fusár goríbo de, tuáñr Rob honnúa, tuáñre faloinna honnúa fusár goríbo de, fílim goijjíla né fusár nogoríbo, gan goijjíla né fusár nogoríbo, thík asé né? Yar baade zaiyóre tuáñr dórmo ki, eén hoi fusár goríbo de, tuáñttún fílim goijjíla né fusár nogoríbo, gan goijjíla né fusár nogoríbo, tuáñr hañsé uggúa rosúl hísafe fathailam de, nobi hísafe fathailam de, íba honnúa, eén hoi fusár goríbo de, gan goijjíla né fusár nogoríbo, fílim goijjíla né fusár nogoríbo. Thík né? Koborot huwá sual? Tinnúa. Honó uggúa maincóttun zodi Munkir Nokire fusár gorédde óile, "Man rabbuka?" hoódde óile, ó Ruhél Kán hoódde gura bái, TikTok goródde báiyain ókkol zetará asón, dhoóñr dhoóñr neta ókkolor hotá fúniyóre, statementor maidé, feisor maidé fus goródde kutta ókkol bóli hoi hoi, gagguar bóli hoódde, tuáñttun "Man rabbuka?", tuáñr Rob honnúa fusár goríbo, tuáñr neta honnúa fusár nogoríbo. Yar baade zaiyóre, "Wa ma dinuka?" hoibó de, Tuáñr din honnán fusár goríbo de, tuáñr kalcár honnán accíl, kiristanor accíl né, filimor kalcár accíl né, ganor kalcár accíl né, koboror maze Allah yían fusár no goríbo, din honnán accíl fusár goríbo. Yar baade zaiyóre tuáñttún neta honnán fusár no goríbo, tuáñr hañsé nobi fathailam de íba honnán fusár goríbo de. Ó báiyain, etolla bóli añára zintú fari intú ekka bondo goríbolla cesta goríyum. Honó zagar maze gan ín gat dóile gura gura fuaindóre buz dibolla cesta goríba. Yar baade zaiyóre kiyamotor maçor maze Allah pak Forwardegare Alom fañssúa sual goríbo de. Ek nomboror maze Allar nobiye formadde, "عن عمره فيما أفناه." Allar nobiye formadde, ek nomboror maze kiyamotor maçor maze umor somporke sual goríbo. Allah ekkán hayat dilo, kessúre 50 bosór dilo, ar kessúre 70 bosór dilo. Endilla ze ekkán hayat diye, hayat somporke, umor somporke Allah sual goríbo. Ó báiyain, ki TikTok goródde báiyain, gan goródde báiyain, filim goródde báiyain ókkol, kiyamotor maçot Allah zodi fusár goródde óile, ó ummot, ó bonda, kiyamotor maçot Allah fusár goródde óile, duniyait táka obostár maze hayattán hoçé haçaiyós, keéngorí haçaiyós, fusár goródde óile, e somot maze tuñí zodi hoódde óile, "Ó Allah, duniyait táka obostár maze añí fañssúa filim goijjílam, duniyait táka obostár maze añí tinnúa fañssúa gan goijjílam, duniyait táka obostár maze TikTokor maze dami cai ókkol goijjílam," en hoódde óile Allah ki sári dibo náki dóri félaibo? Hoón sai bái. Allah foóila sualor maze tuáñre añáre bazai félaibo. Yar baade zaiyóre musolmanor jamaat ól, manúic ókkol duniyair maze zibon hára de, zibon hárar de somot maze zodi Allar hókum nobir torikaye solodde óile, bondaye hoibo de, "Ó Allah, duniyait táka obostár maze onor dinor maze fañsbar zodi azan dedde óile, fañsó thaimor maze nomaz foijjílam, ek bosóror maze ek mac Romzanor maze ruza raikkílam. Ó Allah, zakat wajib óile zakat dilam, yar baade zaiyóre hoj foroz óile hoj goijjílam, nomaz foijjílam. Allah, kolima corif fori musolman óilam, engoríyore zibon háçailam." En zodi hoódde óile Allah ki dibo? Somman dibo né náki beizzoti goríbo? Somman dibo. Ek nombor sual goríbo de ki somporke hoón sai? Nizor hayat somporke, nizor umor somporke sual goríbo. Yar baade dui nomboror maze sual goríbo de, "وعن شبابه فيما أبلاه." Allar nobiye formadde dui nomboror maze juwani somporke sual goríbo. Nizore Allaye fottek zonore ekkán ekkán juwani dille, juwani yián somporke sual goríbo. Ó KM11-or báiyain, ó A2-r báiyain, gom gorí hiyal goríbolla cesta goríban. Añára fottek zonore hayat diyé de, hayator sualor maze foóila curuttún juwani hoódde yiáno hayator bútore asé né náki nái hoón sai? Asé né? Hayat hoódde yiánor maze juwaniyo asé, tar baade yó juwani hoódde yiánore Allaye sira gorí kiyólla abar sual goríbo de hoiyóre, honókiya sual gorédde óile tare juab diya foribó né hoó sai? Hayator sual goijjé de, ére juwanir sual ói no zagói né? No mate ká? Tar baade yó abar juwanir sual sira gorí kiyá goijjé? En hoiyóre zodi honókiya sual gorédde óile, tare juab diban de. Muhaddisine keram ókkole formadde hoóde juwani hoódde yiánor ekkán extra dam asé de tolla. Honó uggwá maincé zodi juwani obostár maze bála gorí amol gorédde óile, íba zodi bura ói baade abar bála gorí amol gorí no faredde óile, Allah bóle juwan táite zedin amol goijjíl, edin amolor suab dan goré. Ekkán hotá yiántu hoói félai, Islam dormor maze tin kisimma maincé fencon fai félai. Ho kisimma manúic? Fencon, fencon, añára ibáre fencon hoi. Tin kisimma maincé ki fai félai? Fencon fai félai. Ebadotor maze ho kisimma maincé fencon fai? Tin kisimma maincé. Musolmanor jamaat ól, ek nomboror maze Ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkol nizor bútore sehet bála táka obostár maze mosjidor maze zai zaiyóre jamator sáte nomaz forito, gat aramiyot táka obostár maze mosjidot zai zaiyóre nomaz forito, beci beci amol ókkol gorito, yar baade zettót maze biyaram ói giyé goi, biyaram ónor baade mosjidot zaiyóre nomaz fori no fare, tahajjudor nomaz fori no fare, hono boitta foroz ín adai gore. Ene ói dóile Allah bóle, endilla aramiyotor obostár maze ze hosto gori ebadot goijjil, biyaram ói baade bóle manúic íbare endilla aramiyotor ebadotor suwab dan gore. Ek nombor ken? Aram táite mosjidor maze zaiyóre cúndor gori ki goitto? Jamator sáte nomaz foitto. Hotát gori ore manúic biyaram ói giyé goi, zar harone ar mosjidot zai no fare. Allah hoódde nobir maiddome manúic íba añár dorbarot fincán faiyé. Keéngori? Manúic íba yar age mosjidot zaiyóre jamator sáte nomaz foijjíl de, ehón biyaramor harone no faredde. Manúic íba biyaram ói baade yó mosjidot zai no faillé yó, añí bonda íbare mosjidot zai nomaz fore de edún suwab dan goijjum. Subhanallah. Górot tákiyóre mosjidot suwab fadde fincán faiyé né náki no fa? Dui nombor maze nobiye formadde, ó somosto manúic ókkol fincán fai fele, ze somosto manúic ókkol górot táka obostár maze sunnot fori faitto, górot táka obostár maze tahajjud forito, górot táka obostár maze onor jamator sáte nomaz forito. Yar baade hotodin baade soforot giyói de somot, musafer boinne de somot maze manúic íbaye jamator sáte garir maze nomaz fori no farer, manúic íbaye soforor obostár maze sunnot fori no farer, manúic íbaye soforor obostár maze tahajjud fori no farer. Allar nobir hadisottún córa goróinna muhaddisine keram ókkole formadde, manúic íba bóle soforot zaile górot táka obostár maze zedún amol goitto, edún amolor suwab fai za. Tóile dui nombor, musaferot gile, soforot gilói, manúic íba mukim accíl de obostár maze, górot táka obostát zedún amol goitto, bekkún soforor obostár maze Allah dan goribo. Subhanallah. Tóile soforot zaiyóre amol no goríyore ki fa? Amolor suwab fa. Hozon óiye? Duizon. Tin nombor maze musolmanor jamaat ól, ó somosto juwan ókkol, ze somosto juwan ókkole juwani obostár maze bor accíl de somot maze dine din bor nomaz fori fori táito, telawote Kuran gori gori táito, mosjidor maze ai aiyóre nomaz forito, beci beci amol ókkol gorito, zettót maze bóle manúic sób bura ói zagói, bura ónor harone uwa uçí no fare, fahár farai no fare, uwa uçí uçí ore endilla amol goron nan kothin ói zadde óile, Allah pak Porwardegare alom bóle bura ói zaigói baade, juwani obostár maze amol zedin gorito edin amolor suwab dan gore. Hozon óiye manúic? Ho kisimma manúic óiye? Tin kisimma manúic. Hái, aziri zon saiteli. Ho kisimma manúice fincán fa córiyotot? Tin kisimma manúic. Ek nombor, aramiyotor obostár maze zedin amol gore, manúic íba biyaram óile yó edin amolor suwab fai. Dui nombor, mukimor obostár maze zedin amol gore, íba musaferor obostát edin suwab fai. Tin nombor, juwani obostár maze zedin amol gore, burar harone no faille bura ói zailói, burar obostár maze Allah juwani obostát zedin amol goitto, edin amolor suwab dan gore. Subhanallah, hoó na bái. Ei hísabe Allar nobiye formadde, hayator bútottún juwani hoódde yián ekkán beci mulloban jinis, mulloban hayat, ziyánor maze amol gorile, bura óile no faille yó edún suwab fade hísabe Allah pak Porwardegare alome dui nomboror maze juwani somporke suwal goribo bóle. Ki somporke suwal goribo? Juwani somporke suwal goribo. Musolmanor jamaat ól, ehón kiyamotor maçor maze ek nomboror maze hayat somporke suwal goribo de, eçe gan somporke suwal no goribo. Ruáingga zator maze uggwá singar gan goinna kiyólla no uçó suwal no goribo. Dui nomboror maze juwani somporke suwal goribo de, kintu kiyamotor maçor maze filim goróinna kiyá no uçós buli hoiyóre suwal no goribo. Musolmanor jamaat ól, bura ódde óile gan ín honikka no funibo, bura ódde óile íba TikTok honikka no saibo. Juwani obostár maze TikTok goródde báiyain, juwani obostár maze gan goródde báiyain, juwani obostár maze filim goródde báiyain. Allah zodi juwani somporke suwal gorédde óile, kiyamotor maçor maze Allar dorbarot zodi hoódde óile, "Ó Allah, juwani obostár maze gat ar thaith accíl de somot maze Ruáingga komiuniti ókkolore gan gai funailam," en hoódde óile fiçai dibo né náki izzot goribo? Hoó sai. Izzot goribo né fiçai dibo? Fiçai dibo. Musolmanor jamaat ól, tin nombor or maze Allah sual goribo de, yar baade zaiyóre, وعن ماله من أين اكتسبه. Ó musolmanor jamaat ól, gom gori funi raiban, mal somporke sual goribo. Tuáñre kessú añí mal ókkol dan goijjílam, iín ín hontín hamaila, yíanor juab kúzibo. Musolmanor jamaat ól, zodi añárattún, onorattún sual goredde óile, Allar hañsé zodi añára juab dite óile, ó Allah, duniyait táka obostár maze añára, onora zodi hoóidde óile Allare, añára mal hamailam de 1xBet kelaiyóre mal hamailam. Añára mal hamailam de sokka kelaiyóre, añára mal hamailam de tablet bebsa gorí, añára mal hamailam de suri goríyóre, en hoódde óile Allah ki somman dibo naki beizzoti gorí jahannamot dibo, hon sai? Allah tóile tin nombor sual goribo de, وعن ماله من أين اكتسبه. Tuáñr ói mal somporke sual goribo, ziín tuáñre Allah dan goijjíl, iín hontú hamaila, halali bábe hamaila naki harami bábe hamaila? Thík na? Hoó né? Tinnan. Sair nombor or maze Allah sual goribo, ziín mal hamaili, وفيما أنفقه, tuñí mal hamaila de iín hoçé hóros goijjíla, en sual goribo. Ó juan báiyain, zetará TikTok goródde báiyain ókkol asón, Allah to tuáñre kessú thiañ foicá dan gorílo, thiañ foicá iín hamaiyó de gan gai gaiyóre, YouTube or maze gan tuliyóre, añár channel 100K furaiyé buli hoi nasódde báiyain. Añár channel endilla 1 lak furaiyé buli hoiyóre nasódde báiyain. 1 lak furaiyé de kiyór maiddome saila né? 1 lak furaiyé de ganor maiddome, 1 lak furaiyé de filimor maiddome. Endilla filimor maiddome 1 lak endilla follower milai baade zodi, iínor maiddome zodi thiañ hamaódde óile, kiyamotor maçor maze Allah mal hamaiyó de yíanor maiddome yó dóri felaibo, thiañ yían tuáñlla halal noó. Abar zodi endilla thiañ hamaiyó de óin ganor fisone hóros goijjó de óile, TikTokor maiddome onor MB bori bori hóros goijjó de óile, Allah kiyamotor maçor maze tuáñre dóribo de, ar iín no fariba. Tóile mal hondilla hamaiyó, yíano sual goribo. Sair nombor or maze mal iín hóros hoçé goijjó, yíano sual goribo. Yíanar juan báiyain ókkole MB bore de macor maze onor 50 GB bore de bekkín TikTok sai, gan saiyóre, onor 1xBet kelai, edún hóros goredde kiyamotor maçot dóra háibo né naki no háibo? Yar baade zaiyóre Allah pak Porwardegar alome sual goribo de fañs nombor or maze, ó musolmanor jamaat ól, gom gori funi loiban, tuñí ki amol goijjíla? Zedin elom ókkol cíkkila, وعن علمه, fañs nombor or maze tuáñr ói elom somporke sual goribo. Ze elom ín cíki baade elom somporke amol goijjíla né hoó sai? Añí aziya wazor maze hoóidde, 1xBet no kelaiyó, sokka no kelaiyó, gan no gaiyó, filim no goríyo, TikTok no goríyo, háraf TikTok no goríyo, en hoóidde iín bekkínottú iín goillé guná de. Iín bekkúne zane naki no zane? No mate ká? Cúruttu hádis uggúa hoiyé de no né? Zane naki no zane? Onottú tóile e somporke elom óiye. Yar baade zodi one zaiyóre TikTok goijjó de óile, gan fúinno otóba gan goijjó de óile, filim saiyó otóba filim goijjó de óile, Allar hañsé ki juab diba? Tuñí to Moulovi Cófiul Alomor maiddome gan soónnan háram, filim soónnan háram, filim gorónnan háram, gan gorónnan háram, TikTok betailla gorónnan háram, iín bekkín fúnnili, fúniyóre ki amol goijjíli? En hoói zodi sual gorédde óile juab dibar cúzuk asé né? No mate ká? Ebar añí ze cómosto báiyain de gan gorér, hás gorí Ruhél Kán bái hoódde ibáre, ar zedún Ruáingga komiunitir maze, mane betailla ki ókkol, TikTok ókkol gorér, tará bekkúnor hañsé ekkán sual goittó saidde ki bóli hoilé, añára moronor baade koborot tin sual, hácoror maçor maze fañs sual goríbo de. Éçe Ruáingga komiuniti zibá asé, Ruáingga zat zibá asé, íbattún bekkín táka foribó, gan goróinna táka foribó, filim goróinna táka foribó, TikTok goróinna táka foribó. Ítararé maná goríle kutta hoiyóre gagguar bóli hoi hoódde, Allar hañsé añctúa sualor juab diya foribó de. Koboror maze tin sual, hácoror maçot fañs sual. E sual iínor maze tuñí filim ká no goró hoi sual goríbo de yían nái, gan ká no goró hoi sual goríbo de yían nái, TikTok ká no goró hoi sual goríbo de yían nái. Ei hísafe kiyamotor maçor maze tuñí goródde iínor maiddome Allar hañsé hámaha dóra háiba, Añára zani de saiffa, onorálloi honó añárálloi ducmoni nái, onorálloi añárálloi ducmoni nái, kintu zani de saiffa, Allah añárattún sual goríbo de, tuñí to háraf ham goródde deikkó, gan gaádde deikkó, gan ínor maiddome Ruáingga fuain ókkol háraf ódde deikkó, gan ínor maiddome komiuniti háraf ódde deikkó, filim ínor maiddome komiuniti háraf ódde deikkó, dekí baade tuñí mana kiyá no goríla? Allar nobiye hádis córifor maze formadde, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه. Zubane hoibar pawar tuáñttu accíl, hoi kiyá no do? En hoi zodi sual goródde óile, Allar dorbaror maze ari no faijjum de tolla, Ruhel Khanor moto guragara fuain ókkol, ziíne gan gorér, ziíne filim gorér, ziíne TikTok gorér, nizor somazoré háraf gorér, báiyaindór hañsé dorhásto, báiyaindór hañsé rikuwes goittó saidde, onorá iín bondó gorón, onorá iín bondó gorón. Zodi bondó no goríle, añára huát tákiyum, onorá gorát tái faribá, añára huát tákiyum, añárar hók añárai ada goríyum. Moronor baade zodi Allah dóitto saádde óile, añára basi zaigói faribán kiyá? Añárar hók añára adai goijjí buli hoiyóre. Ó báiyain, onorá somaz thík goríbolla, añára Arkan fálaiyóre aiccí de, añára eçé aiccí de, jihádor toiyari loibolla, oçé Arkanor sorzominor maze kessú zaiyóre, zugoré hábar, fugoré hábar, mocúri no far, háibolla no far, tákibolla zaga no far, zuddó goródde, añárar ducmon ókkolor loi mukabela goródde kessú báiyain ókkol asé, tará eçé mukabela gorí mori zargói, tará añárálla buliyóre foran di féler, añára kemfor maze gan gan hoi foran di félir, filim filim hoi foran di félir, TikTok hoi hoi foran di félir. Ó báiyain, aijjó no buzíle hoóñtte buzíban de? Onorá buzdan gorí, onorá nize buzór maze aiyóre, endilla nizor dilor bútore dini buz loiyóre, Allar waste gan gaa bad di félo, Allar waste TikTok gorá bad di félo, Allar waste filim gorá bad di félo. Allah pak Forwardegar Alome añárar guragara báiyain de, zetará no buzíyóre Islam dormor birudde ham gorí somaz háraf gorí féler, bekkúnoré sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoi amin. Aró boro gorí hoi amin. E hotálla aziyar maáfilottún mesej diyum de, onorá zetará Islam dormor birudde ham gorí añárar Ruáingga somaz háraf gorí félor, báiyaindór hañsé binoto bábe dorhásto gorídde, añára rikuwes gorídde, onorá jiníc ín bondó gorón. Onorár maiddome añára boóut eskulor maze dekkí de, boóut eskulot dekkí de, eéngorí ispikar diyóre, gura gura fuain ókkolóre tíya goráiyóre, gan zibá báire loiyé buli hoór, gan íba gaát dedde. Endilla boóut zagar maze foñté foñté gura gura fuain ókkol, e Ruhél Kán hoódde fua íbar fisé fisé duñredde, fisé fisé duñri duñriyóre gan íba gaái gaái duñredde. Ó báiyain, tekka matát diyó de báiyain, amire sób báiyain, alem ulama báiyain, zedún Islam dormor maze gan háram de yián zanon, fottek zone fotibad gorón, mobáilor maiddome óile ók, TikTokor maiddome óile ók, ze honó social platformor maze, social mediar maze, ze zindi fare indi mukabela goró, ze zindi fare indi biruddó goró, ze zindi fare indi bondó goríbolla cesta goró, mana gorát táko. Allar hókum Allah zodi kobul goríle, incáallah añárar Ruáingga gura gura báiyaindóre Allah buz dan goillé, hom cómor maze incáallah bondó óibo buli añára acá gorír. Allah pak Forwardegar Alome báiyaindóre sóhi dini buz dan gorouk, boro gorí hoi amin. Beci gom gom maincór fuain ókkol háraf ói zargói, bafor hotá no mane. Bafor hotá no mane, bafor hotá no maniyóre TikTok gorát asé, bafor hotá no maniyóre gan gorát asé, bafor hotá no maniyóre filim gorát asé. Allah gura gura báiyaindóre nizor bammar sogór fanir mikká saiyóre óile sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoi amin. E hotálla aziyar sóhi hotá, aziyar húlasa hotá óilde ki, añáráre Allah dhak mari hoódde imandar ókkolóre, tuáñra nizoré nize jahannamottún basai rakó, nizoré nize jahannamottún basaibar sistem hoilam de, gorí felaiyé de gunáttun touba gorón, sámner zibonor maze Allar hókum nobir torika onuzayi solon. Yar baade zaiyóre dui nombor torika óilde onor nizor ahal wa ayal, bou beti fuain sáindóre, atefacór manúic ókkolóre, somazor manúic ókkolóre, elakar manúic ókkolóre jahannamottún basaibólla cesta gorát tákon. Ehón aziya target gorí hotá hoilam de, añárar somazor maze ze somosto gan ókkol bairal gorér, ze somosto filim ókkol bairal gorér, ze somosto filim ókkol prosar gorér, ze somosto gan ókkol prosar gorér, e gan goóinna ókkol, filim goróinna ókkol zetará asé, tará bekkúnoré rikuwes goríyum de añára aziyar maáfelottún, onorá jiníc ín bondó gorón. Zodi endilla uwát táke de óile 2-3 bosóror bútore añárar komiuniti, añárar somaz hóraf óiyore dinottúno dure zaiyum ba añára, dino arai felaiyum, Arkano arai felaiyum. E hotálla buliyóre Allah pak Forwardegar alome añára fottek zonore duniyait sommani boni, ahérator maze sommani boni faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ar ekkán hotá, tarár hañsé añára dawa goijjílam, tarár hañsé añára ekkán challenge goijjílam, tuñí hoódde eri, keén, zetará gan gaádde báiyain asé, zetará filim gorédde báiyain asé, tará ekkán añárar sualor juab dibo dé. Añárar Ruáingga zatittún uggúa gan goóinna nái, gan goóinna uçídde, uggúa filim goróinna nái, filim goróinna uçídde. Zeén Bangali ókkolor bútottún filim goróinna nayok ókkol asé, gan goóinna singar ókkol asé, eén hoiyóre juab diban dé. Onor juabor maze aññí juab diyum de hondilla. One moronor baade koborot tin sual, hácoror maçot fañs sualor maze, añctúa sualor maze, Ruáingga zatir bútottún, Ruáingga komiunitir maze filim goróinna uggúa kén uiththíl, Ruáingga komiunitir maze gan goóinna uggúa kén uçé, eén hoiyóre sual goríbo de uggúa sual nái. Tar mani moronor baade tuñí ziyán dabi gorór, añárar zator maze, Ruáingga zatot uggúa nayok tulídde, Ruáingga zator maze uggúa singar tulídde, eén hoói juab dódde óile tuáñr juab kobul gorá zabe na, tuáñr juab gorhón gorá no zaibó. Ei hísafe onor hotá zettór maze kabele kobul noó, one yían sári don, añárar somaz hóraf no goijjón. One zodi tarfore yó gorát tákon de óile, kiyamotor maçor maze Allar hañsé añára juab di faribálla buli, añára more foijjonto hotá iín huwát tákiyum. Allah beggúnore endilla hóraf hamor mukabela gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Beggúne ekká istigfar fori, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ekká durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aijja eçé jihad somporke hotá hoité hoilé añár boro báiye, kintu aññí ekkán dóijji, yían loi céc ói giyói. Ar din honó din ikká ailé, incállah, jihad somporke hotá hoiyum. Aijja ekkán hoiyí diri, ekkuare bekkín hoi felaile ekkán no. Aijja gan somporke somaz thík óibolla yían hoiyí diri. Aijjar gan loi aijja amol goríban, incállah. Yían notun uçé de aijja sara norom, hoñcori dile fariban. Aijja cóñço sara, hoñcori dile fariban. Yíanor loi bekkúne mukabela goron, somaz thík óibolla. Gura gura fuain de fissá firi sá hoilé motó dhang gorí fissá firi mari di félaibo tará sual. Formadde dui nombor maze juwani somporke sual goríbo. Nizore Allaye fottek zonore ekkán ekkán juwani dille, juwani yían somporke sual goríbo. Ó kemp 11-or báiyain, ó A2-r báiyain, gom gorí hiyal goríbolla cesta goríban. Añára fottek zonore hayat diyé de, hayator sualor maze foilla curuttún juwani hoódde yíano hayator bútore asé né náki nái, hon sai? Asé né? Hayat hoódde yíanor maze juwani yó asé, tar baade yó juwani hoódde yíanore Allaye sira gorí kiyólla abar sual goríbo de hoiyóre, honókiya sual gorédde óile tare juab diya foribó né, hoó sai? Hayator sual goijjé de, eçé juwanir sual ói no zagói né, no mate ká? Tar baade yó abar juwanir sual sira gorí ká goijjé? Eén hoiyóre zodi honókiya sual gorédde óile, taré juab diban de. Muhaddisine keram ókkole formadde, hóde juwani hoódde yíanor ekkán estara dam asé de tolla. Honó uggúa maincé zodi juwani obostár maze bála gorí amol gorédde óile, íba zodi bura ói baade abar bála gorí amol gorí no faredde óile, Allah bóle juwan táite zedin amol goijjíl, edin amolor suab dan goré. Ekkán hotá yiántu hoói félai, Islam dormor maze tin kisimma maincé fincón fai félai. Ho kisimma manúic? Fencón, fencón, añára ibáre fincól hoi. Tin kisimma maincé ki fai félai? Fincól fai félai. Ebadotor maze ho kisimma maincé fincól fai? Tin kisimma maincé. Musolmanor jamaat ól, ek nomboror maze Ó cómosto manúic ókkol, ze cómosto manúic ókkol nizor bútore sehet bála táka obostár maze mosjidor maze zai zaiyóre jamator sáte nomaz forito, gat aramiyot táka obostár maze mosjidot zai zaiyóre nomaz forito, beci beci amol ókkol gorito, yar baade zettót maze biyaram ói giyé goi, biyaram ónor baade mosjidot zaiyóre nomaz fori no fare, tahajjudor nomaz fori no fare, hono boitta foroz sin adai gore. Ene ói dóile Allah bole, endilla aramiyotor obostár maze ze hocto gori ebadot goijjil, biyaram ói baade bole manúic ibare endilla aramiyotor ebadotor suwab dan gore. Ek nombor ken? Aram táite mosjidor maze zaiyóre cúndor gori ki goitto? Jamator sáte nomaz foitto. Hotát gori ore manúic biyaram ói giyé goi, zar harone ar mosjidot zai no fare. Allah hoódde nobir maiddome manúic iba añár dorbarot fincán faiyé. Keéngori? Manúic iba yar age mosjidot zaiyóre jamator sáte nomaz foijjil de, ehón biyaramor harone no faredde. Manúic iba biyaram ói baade yó mosjidot zai no faille yó, añí bonda ibare mosjidot zai nomaz fore de edún suwab dan goijjum. Subhanallah. Górot tákiyóre mosjidor suwab fadde fincán faiyé né náki no fa? Dui nombor maze nobiye formadde, ó cómosto manúic ókkol fincán fai fele, ze cómosto manúic ókkol górot táka obostár maze sunnot fori faitto, górot táka obostár maze tahajjud forito, górot táka obostár maze onor jamator sáte nomaz forito. Yar baade hotodin baade soforot giyói de cómot, musafer boinne de cómot maze manúic ibaye jamator sáte garir maze nomaz fori no farer, manúic ibaye soforor obostár maze sunnot fori no farer, manúic ibaye soforor obostár maze tahajjud fori no farer. Allar nobir hadisottún córa goróinna muhaddisine keram ókkole formadde, manúic iba bole soforot zaile górot táka obostár maze zedún amol goitto, edún amolor suwab fai za. Tóile dui nombor, musaferot gile, soforot gilói, manúic iba mukim accíl de obostár maze, górot táka obostát zedún amol goitto, bekkún soforor obostár maze Allah dan goribo. Subhanallah. Tóile soforot zaiyóre amol no goríyore ki fa? Amolor suwab fa. Hozon óiye? Duizon. Tin nombor maze musolmanor jamaat ól, ó cómosto juwan ókkol, ze cómosto juwan ókkole juwani obostár maze bor accíl de cómot maze dine din bor nomaz fori fori táito, telawote Kuran gori gori táito, mosjidor maze ai aiyóre nomaz forito, beci beci amol ókkol gorito, zettót maze bole manúic bura ói zagói, bura ónor harone uwa uçí no fare, fahár farai no fare, uwa uçí uçí ore endilla amol gorónnan kothin ói zadde óile, Allah pak Porwardegar alome bole bura ói zaigói baade, juwani obostár maze amol zedin gorito edin amolor suwab dan gore. Hozon óiye manúic? Ho kisimma manúic iye? Tin kisimma manúic. Hái, aziri zon saiteli. Ho kisimma manúice fencon fa córiyotot? Tin kisimma manúic. Ek nombor, aramiyotor obostár maze zedin amol gore, manúic iba biyaram óile yó edin amolor suwab fai. Dui nombor, mukimor obostár maze zedin amol gore, iba musaferor obostát edin suwab fai. Tin nombor, juwani obostár maze zedin amol gore, burar harone no faille bura ói zailói, burar obostár maze Allah juwani obostát zedin amol goitto, edin amolor suwab dan gore. Subhanallah, no bái? Ei hísabe Allar nobiye formadde, hayator bútottún juwani hoddé yián ekkán beci mulloban jinis, mulloban hayat, ziyánor maze amol gorile, bura óile no faille yó edin suwab fade hísabe Allah pak Porwardegar alome dui nomboror maze juwani somporke suwal goribo bole. Ki somporke suwal goribo? Juwani somporke suwal goribo. Musolmanor jamaat ól, ehón kiyamotor maçor maze ek nomboror maze hayat somporke suwal goribo de, ére gan somporke suwal no goribo. Ruáingga zator maze uggwá singar gan goinna kiyólla no uçé suwal no goribo. Dui nomboror maze juwani somporke suwal goribo de, kintu kiyamotor maçor maze filim goróinna kiyá no uçós buli hoiyóre suwal no goribo. Musolmanor jamaat ól, bura ódde óile gan ín honikka no funibo, bura ódde óile íba TikTok honikka no saibo. Juwani obostár maze TikTok goródde báiyain, juwani obostár maze gan goródde báiyain, juwani obostár maze filim goródde báiyain. Allah zodi juwani somporke suwal gorédde óile, kiyamotor maçor maze Allar dorbarot zodi hoódde óile, "Ó Allah, juwani obostár maze gat ar thaith accíl de cómot maze Ruáingga komiuniti ókkolore gan gai funailam," en hoódde óile fiçai dibo né náki izzot goribo? Hoó sai. Izzot goribo né fiçai dibo? Fiçai dibo. Musolmanor jamaat ól, tin nomboror maze Allah sual goribo de, yar baade zaiyóre, وعن ماله من أين اكتسبه. Ó musolmanor jamaat ól, gom gori funi raiban, mal somporke sual goribo. Tuáñre kessú añí mal ókkol dan goijjílam, iín ín hontín hamaila, yíanor juab kúzibo. Musolmanor jamaat ól, zodi añárattún, onorattún sual goredde óile, Allar hañsé zodi añára juab didde óile, ó Allah, duniyait táka obostár maze añára, onora zodi hoóidde óile Allare, añára mal hamailam de 1xBet kelaiyóre mal hamailam. Añára mal hamailam de sokka kelaiyóre, añára mal hamailam de tablet bebsa gorí, añára mal hamailam de suri goríyóre, en hoódde óile Allah ki somman dibo náki beizzoti gorí jahannamot dibo, hon sai? Allah tóile tin nombor sual goribo de, وعن ماله من أين اكتسبه. Tuáñr ói mal somporke sual goribo, ziín tuáñre Allah dan goijjíl, iín hontú hamaila, halali bábe hamaila náki harami bábe hamaila? Thík na? Hoó né iye? Tinnan. Sair nomboror maze Allah sual goribo, ziín mal hamaili, وفيما أنفقه, tuñí mal hamaila de iín hoçé hóros goijjíla, en sual goribo. Ó juan báiyain, zetará TikTok goródde báiyain ókkol asón, Allah to tuáñre kessú thiañ foicá dan gorílo, thiañ foicá iín hamaiyó diye gan gai gaiyóre, YouTube or maze gan tuliyóre, añár channel 100K furaiyé buli hoi nasódde báiyain. Añár channel endilla 1 lak furaiyé buli hoiyóre nasódde báiyain. 1 lak furaiyé de kiyór maiddome saila né? 1 lak furaiyé de ganor maiddome, 1 lak furaiyé de filimor maiddome. Endilla filimor maiddome 1 lak endilla follower milai baade zodi iínor maiddome zodi thiañ hamaódde óile, kiyamotor maçor maze Allah mal hamaiyó de yíanor maiddome yó dóri felaibo, thiañ yían tuáñlla halal noó. Abar zodi endilla thiañ hamaiyó de óin ganor fisone hóros goijjó de óile, TikTokor maiddome onor MB bori bori hóros goijjó de óile, Allah kiyamotor maçor maze tuáñre dóribo de ar iín no fariba. Tóile mal hondilla hamaiyó, yíano sual goribo. Sair nomboror maze mal iín hóros hoçé goijjó, yíano sual goribo. Yíanar juan báiyain ókkole MB bore de macor maze onor 50 GB bore de bekkín TikTok sai, gan saiyóre, onor 1xBet kelai, edún hóros goredde kiyamotor maçot dóra háibo né náki no háibo? Yar baade zaiyóre Allah pak Forwardegar alome sual goribo de fañs nomboror maze, ó musolmanor jamaat ól, gom gori funi loiban, tuñí ki amol goijjíla? Zedin elom ókkol cíkkila, وعن علمه, fañs nomboror maze tuáñr ói elom somporke sual goribo. Ze elom ín cíki baade elom somporke amol goijjíla né hoó sai? Añí aziya wazor maze hoóidde, 1xBet no kelaiyó, sokka no kelaiyó, gan no gaiyó, filim no goríyo, TikTok no goríyo, háraf TikTok no goríyo, en hoóidde iín bekkínottú iín goillé guná de. Iín bekkúne zane né náki no zane? No mate ká? Cúruttu hádis uggúa hoiyé de no né? Zane né náki no zane? Onottú tóile e somporke elóm óiye. Yar baade zodi one zaiyóre TikTok goijjó de óile, gan fúinno otóba gan goijjó de óile, filim saiyó otóba filim goijjó de óile, Allar hañsé ki juab diba? Tuñí to Moulovi Cófiul Alomor maiddome gan soónnan háram, filim soónnan háram, filim gorónnan háram, gan gorónnan háram, TikTok betailla gorónnan háram, iín bekkín fúnnili, fúniyóre ki amol goijjíli? En hoói zodi sual goredde óile juab dibar cúzuk asé né? No mate ká? Ebar añí ze cómosto báiyain de gan gorér, hás gorí Ruhél Kán bái hoódde ibáre, ar zedún Ruáingga komiunitir maidde, mane betailla ki ókkol, TikTok ókkol gorér, tará bekkúnor hañsé ekkán sual goittó saidde ki bóli hoóile, añára moronor baade koborot tin sual, hácoror maçor maidde fañs sual goríbo de. Éçe Ruáingga komiuniti zibá asé, Ruáingga zat zibá asé, íbattún bekkín táka foribó, gan goróinna táka foribó, filim goróinna táka foribó, TikTok goróinna táka foribó. Ítararé maná goríle kutta hoóiyer gagguar bóli hoi hoódde, Allar hañsé añctúa sualor juab diya foribó de. Koboror maidde tin sual, hácoror maçot fañs sual. E sual íinor maidde tuñí filim ká no goró hoi sual goríbo de yían nái, gan ká no goró hoi sual goríbo de yían nái, TikTok ká no goró hoi sual goríbo de yían nái. Ei hísafe kiyamotor maçor maidde tuñí goródde íinor maiddome Allar hañsé hámaha dóra háiba, Añára zani di saippa, onorálloi honó añárálloi ducmoni nái, onorálloi añárálloi ducmoni nái, kintu zani di saippa, Allah añárattún sual goríbo dé, tuñí to háraf ham goródde deikkó, gan gaádde deikkó, gan ínor maiddome Ruáingga fuain ókkol háraf ódde deikkó, gan ínor maiddome komiuniti háraf ódde deikkó, filim ínor maiddome komiuniti háraf ódde deikkó, dekí baade tuñí mana kiyá no goríla? Allar nobiye hádis córifor maze formadde, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه. Zubane hoibar pawar tuáñttu accíl, hoi kiyá no do? En hoi zodi sual goródde óile, Allar dorbaror maze ari no faijjum dé tolla, Ruhel Khanor moto guragara fuain ókkol, ziíne gan gorér, ziíne filim gorér, ziíne TikTok gorér, nizor somazoré háraf gorér, báiyaindór hañsé dorhást, báiyaindór hañsé rikuwes goittó saidde, onorá iín bondó gorón, onorá iín bondó gorón. Zodi bondó no goríle, añára huát tákiyum, onorá gorát tái faribá, añára huát tákiyum, añárar hók añárai adai goríyum. Moronor baade zodi Allah dóitto saádde óile, añára basi zaigói faribán kiyá? Añárar hók añára adai goijjí buli hoiyóre. Ó báiyain, onorá somaz thík goríbolla, añára Arkan fálaiyóre aiccí dé, añára eçé aiccí dé, jihádor toiyari loibolla, oçé Arkanor sorzominor maze kessú zaiyóre, zugoré hábar, fugoré hábar, mucóri no far, háibolla no far, tákibolla zaga no far, zuddó goródde, añárar ducmon ókkolor loi mukabela goródde kessú báiyain ókkol asé, tará eçé mukabela gorí mori zargói, tará añárálla buli óre foran di féler, añára kemfor maze gan gan hoi foran di félir, filim filim hoi foran di félir, TikTok hoi hoi foran di félir. Ó báiyain, aijjó no buzíle hoóñtte buzíban dé. Onorá buzdan gorí, onorá nize buzór maze aiyóre, endilla nizor dilor bútore dini buz loiyóre, Allar waste gan gaa bad di félo, Allar waste TikTok gorá bad di félo, Allar waste filim gorá bad di félo. Allah pak Porwardegar alome añárar guragara báiyainde zetará no buzíyore Islam dormor birudde ham gorí somaz hóraf gorí féler, bekkúnore sóhi buzdan gorouk, boro gorí hoi amin, aró boro gorí hoi amin. E hotálla aziyar maáfilottún mesej diyum de, onorá zetará Islam dormor birudde ham gorí añárar Ruáingga somaz hóraf gorí félor, báiyaindor hañsé binoto bábe dorhásto gorídde, añára rikuwes gorídde, onorá jiníc ín bondó gorón. Onorár maiddome añára boóut eskulor maze uddá deikkí de, boóut eskulot deikkí de, eéngorí ispikar diyóre gura gura fuain ókkolóre tíya goráiyóre gan zibá baire loiyé buli hoór, gan íba gaát dedde. Endilla boóut zagar maze foñté foñté gura gura fuain ókkol, e Ruhél Kán hoódde fua íbar fisé fisé duñredde, fisé fisé duñri duñriyóre gan íba gaái gaái duñredde. Ó báiyain, tekka matát diyó de báiyain, amire sób báiyain, alem ulama báiyain, zedún Islam dormor maze gan háram de yían zanon, fottek zone fotibad gorón, mobailor maiddome óile ók, TikTokor maiddome óile ók, ze honó social platformor maze, social mediar maze, ze zindi fare indi mukabela goró, ze zindi fare indi birudde goró, ze zindi fare indi bondó goríbolla cesta goró, mana gorát táko. Allar hókum Allah zodi kobul goríle, incáallah añárar Ruáingga gura gura báiyaindóre Allah buzdan goillé, hom cómor maze incáallah bondó óibo buli añára acá gorír. Allah pak Porwardegar alome báiyaindóre sóhi dini buzdan gorouk, boro gorí hoi amin. Beci gom gom maincór fuain ókkol hóraf ói zargói, bafor hotá no mane. Bafor hotá no mane, bafor hotá no maniyóre TikTok gorát asé, bafor hotá no maniyóre gan gorát asé, bafor hotá no maniyóre filim gorát asé. Allah gura gura báiyaindóre nizor bammar sogór fanir mikká saiyóre óile sóhi buzdan gorouk, boro gorí hoi amin. E hotálla aziyar sóhi hotá, aziyar húlasa hotá óilde ki, añáráre Allah dhak mari hoódde imandar ókkolóre, tuáñra nizoré nize jahannamottún basai rakó, nizoré nize jahannamottún basaibar sistem hoilam de, gorí félai de gunáttun touba gorón, sámner zibonor maze Allar hókum nobir torika onuzayi solon. Yar baade zaiyóre dui nombor torika óilde onor nizor ahal wa iyal, bou beti fuain sáindore, atefacor manúic ókkolóre, somazor manúic ókkolóre, elakar manúic ókkolóre jahannamottún basaibálla cesta gorát tákon. Ehón aziya target gorí hotá hoilam de, añárar somazor maze ze somosto gan ókkol bairal gorér, ze somosto filim ókkol bairal gorér, ze somosto filim ókkol prosar gorér, ze somosto gan ókkol prosar gorér, e gan goóinna ókkol, filim goróinna ókkol zetará asé, tará bekkúnore rikuwes goríyum de añára aziyar maáfelottún, onorá jiníc ín bondó gorón. Zodi endilla uwát táke de óile, 2-3 bosóror bútore añárar komiuniti, añárar somaz hóraf óiyore dinottúno dure zaiyum ba añára, dino arai félaiyum, Arkano arai félaiyum. E hotálla buliyóre Allah pak Forwardegar alome añára fottek zonore duniyait ó sommani boni, ahérator maze yó sommani boni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Ar ekkán hotá, tarár hañsé añára dawa goijjílam, tarár hañsé añára ekkán challenge goijjílam, tuñí hoódde eri, keén, zetará gan gaádde báiyain asé, zetará filim gorédde báiyain asé, tará ekkán añárar sualor juab dibo dé. Añárar Ruáingga zatittún uggúa gan goóinna nái, gan goóinna uçídde, uggúa filim goróinna nái, filim goróinna uçídde. Zeén Bangali ókkolor bútottún filim goróinna nayok ókkol asé, gan goóinna singar ókkol asé, eén hoiyóre juab diban dé. Onor juabor maze aññí juab diyum de hondilla. One moronor baade koborot tin sual, hácoror maçot fañs sualor maze, añcthuwa sualor maze, Ruáingga zatir bútottún, Ruáingga komiunitir maze filim goróinna uggúa kén uiththíl, Ruáingga komiunitir maze gan goóinna uggúa kén uçé, eén hoiyóre sual goríbo de uggúa sual nái. Tar mani moronor baade tuñí ziyán dabi gorór, añárar zator maze, Ruáingga zatot uggúa nayok tulídde, Ruáingga zator maze uggúa singar tulídde, eén hoói juab dódde óile tuáñr juab kobul gorá zabe na, tuáñr juab gorhón gorá no zaibó. Ei hísafe onor hotá zettór maze kabile kobul noó, one yían sári don, añárar somaz hóraf no goijjón. One zodi tarfore yó gorát tákon de óile, kiyamotor maçor maze Allar hañsé añára juab di faribálla buli, añára more foijjonto hotá iín huwát tákiyum. Allah beggúnore endilla hóraf hamor mukabela gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Beggúne ekka istigfar fori, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ekka durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aijja eçé jihad somporke hotá hoité hoilé añár boro báiye, kintu aññí ekkán dóijji, yían loiyóre céc ói giyói. Ar din honó din ikká ailé, incállah, jihad somporke hotá hoiyúm. Aijja ekkán hoiyí diri, ekkuare bekkín hoi félaile ekkán no. Aijja gan somporke somaz thík óibolla yían hoiyí diri. Aijjar gán loi aijja amol goríban, incállah. Yían notun uçé de aijja sára norom. Hoñcori dile faribán. Aijja cóñço sára, hoñcori dile faribán. Yíanor loi bekkúne mukabela gorón, somaz thík óibolla gura gura fuain de, fissa